E mze tsu ngodjo renesa mbapvi pvahe mbayi za habari. Muhimu, wangalizi wandzani ikao ngamridungao harumwa ila mbawa matangazo ndzima yahanyu ikao rimwambiani ukana ngaridjo sana ridomnikani no muhashirishani ezila iyao nezila wanao harumwa yentsi yahanyu. Tosa na salamu ndo djumwanyu ridjo mbushiriani khairi. Mfumraru iwafikiyo tarehi 21 mwezi wa Oktobru mwaha 2024. Baanda ye meli ya Akadi yaka udjihundra au large heze bahari za Bushini baanda mfumo, djumwa taabu na shida na mashaka na huzuni, ye maraiya ikao wako djihundra harumwa ye meli inu ikao pvwaka wandru waduhazi, pvwaka wawade, pvwaka wana watutu, pvwaka makomersa, pvwaka wanazioni. Yapvo nge heli ikao nde mwaziona ze reportage zaka dolawana harumwa ze mbawa mbali na mbali. Yapvo nge osiku wa leo, ye Comores Dunia News riono aula riwaswili harumwa ye poro ya Moroni baanda ye Akadi yisa iwaswili le tasi la leo. Takriban zilera za saa 3 ye Akadi iwaswili, sha ngamdjuwao ukana ngapvo ze droits d'auteur, ngapvo ye mipaka ikao, ngapvo wandru ikao kwadjushiliya, yapvo nge daho hama nda linu mndru katsodjo ndjia, a bahari dje, huonese ndrongoo hama. Omuhimu nde essentiel. Kimanga essentiel ndo muhimu. Riwaswili ili rimoneseni ukana ndizo ye Akadi, baanda mfumo wa kamili yako djihundra au large, baanda ze harihari, mana ngapvo waonesa ukana izilwa ye Bushini waziya wabaya mipaka yahao, haula uwade wa kolera uloho masiwani. Na baadhwi za wasaya ngwambo ukana ye meli ya Akadi baina ne meli ya Kia, bala, yo pora Kia hindri, Kia Fatma, ngwaona balbala, ngwaona conflit yahao, yapvo nge iyo affaire à suivre. Djeli ikao riwaswili harumwa ye agence ya Akadi, ili riparise ye madhwamana warinike maelezo zaidi, sha waonesa ukana kwatsina zo hamba raili ye shefu ngudjihundro Farantsa, ngodjo waswili ye mfumotsanu, e yahowa yawaswili, yapvo nge waonesa riziye hata yahowa, ngwadjo rinika maelezo zaidi. Sha nge djatosha, ika wadjibu riwaswili ritsahe baadhwi za maraiya ikao waka harumwa ye meli inu, warinike témoignage, eza djiri hindri izo wavenki, utabifu hata tsawo wawaswili. Yapvo nge ngaridjo renga ndzima, mengoni no wakazi wa Komori ikao worumia mbawa mbapvi ze mbawa zahatru zinu, ili rimwishiliye eza laiya rangu ho mwaswili ye Akadi, rangu harumwa ye poro ya Moroni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mwanama, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngodjihundro harumwa ye mbawa ya CDN, Comores Dunia News, udja ze habari za Ikoni na Moroni, haswa pvolo harumwa ze habari na Moroni, na mbawa zindji ikao ngasi pvanu. Handani, tsidjo handza ulauliyo wakazi, udjiprésenter, urinike mbapvi, omwaswili hanyu, nizo mwaevenki, harumwa ye meli ya Akadi. Ha mara ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi mwananyanyu. Mi hambwa Djae Mahmoud Djae, hele dzina la Zaali. Ikao mi Mkomori, ikao mi mtrangazadji wahe page ya Info du Nord. Tsilemewa kabisa kabisa. Sha holiho kitrangazadji mwanama hanitsaha. Kedjaka nabidi tsondo humkubalia ze mahutadjo zahe. Msafara upviri ndro. Bali rende hata riwaswili, izo nde zaka muhimu. Riroha pvanu ye mfumonne, rifanya msafara wa hwenda Ndzuwani, ikao ri escale harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Riroha saa 6 na dakika 12 harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Yahe mfumotsanu riwaswili harumwa she isiwa sha Bushini. Wakati rasarabuwa she isiwa ani mahala mwa Kachepe. Rasarandjia harumwa ye madji makulu ya Bushini, yapvo risa riwaswili harumwa ye poro. Wanu komanda haledjeza ze mashini, rimuzisa, eza zilindeni, hamba ndo ukaya karina kabla mdji. Ika ndziro komanda horambia ikweli ukaya, pvanu eshandzia ndrongoo kadha. Sha harambia ukaya madji yasi, ngarilindao madji yahe, pvo nge ridje rindjie. Sha rilindia hata ila saa 8 madji yakaubidi yahe rindjie, ndo pvanu yakaurambia ukaya, pvanu pvatolwa note, ya ukaya harumwa Conseil des ministres yatolwa Moroni, waonesa ukaya ye daula ya Komori, ye maladie ya kolera, ngenda no renga bari. Epvo nge, ye hatuwa yahe she isiwa sha Bushini, wabaya ye misafara ya Bushini, ya meli randzi usiku wa djana. Yo nde yasababisha radjihundra harumwa ze large zahe ze bahari za Bushini, ya upvitsa masihu na mtsana, na tabu, na upepvo, na baridi, harumwa ye bahari. Takribani mfanya muda hindri ho baharini, baanda mwalawa Moroni, hauwaswili Bushini, ba nge kamdja wahi mwandjia. Oh, riroha rantsi le 15, Ndzuwani. Ikao riroha harumwa she hisabu shahe meli, rika wanadamu 290 ho jimlifu. Ikao e passager ika wanadamu 279. 279, yo nde she hisabu shahe passager. Ye nombre d'équipage waka 15. Yapvo ketsina bidi nifanye farka yaho wa Bushini, ukarikana Bushi yapvo, rikane farka yaho wa Ndzuwani na Ngazidja. Sha ho jimlisa, she hisabu shahe passager, rika wandru pia, ho binadamu wakapvo rika wandru 290. Baada yapvo riroha rantsi le 15, Ndzuwani. Hata usiku wa leo inu ndawo karodje Ndzuwani, yapvo rifanya masihu mararu mane, harumwa she isiwa sha Bushini. Marahaba mendji, zaidi ya wandru 300, wasa wandjia ngwaridungao, na wadjoko hudja hosoni ho, yambwa madjanazi udjipvo nazini, holiho ndeze balbala, neze harihari, zaka udwambishiha, izo ikao mvenki ho melini, ukana mka harumwa taabu kiasi ya utosha, mba wendru wa hula, waka problème, hata ye madji, wana watiti, wandru waka walemewa, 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 baanda hukuhundriha yapvo, sisi ngodjokaya sisi wandru ukana, rido hamba minyanya, rido kantso malaoni hatru, ro hamba harihari, swandza, riparise omba pvahanu ikao ze ndrongoo ngizo, Wakomori warambushiliane ukweli. Ehe, eze harihari, neze nyaranyara, zaka udwambishiha, zinu kweli, zinu ndrabo, mvenki ha namnadje ho melini. Mwana Makarimu, harumwa izo nambao, tsi ndapvo katika yapvo, sha ngamina épreuve concrète. Ani c'est-à-dire ngamina image yaheze événement zapvira harumwa meli. Ani hata eni rutiri, ani mba wendru wa hula ngaminyo image. C'est-à-dire, yapvo hena mndru ngebidi yelewe ukaya, eka mndru ulo nge baharini, mndru udjo hula mfinditsi. Ani parce que yapvo rika en otage, hau rambe ritawa. Yapvo ketsina bidi mndru yale mba hindru ya kure, sha hole mba hindru, ani ye équipage ikaufanya, ani ze ndrongoo za lazimu. Rikahula asubuhi, rikahula mtsana, rikahula masihu. Rikahula shire, rikahula shema shahe na mwanadamu akahula. Ani wakati radjihundra randjia Bushini, she agence ya Akadi, watowa vedeti Bushini, ibali ya shahula, ibali ya na madji. Mengoni neze intervention mana rika hunu, sha rido rewa na video, mengoni no wandru ikao wakodorera ze video, ngapvo video yalawa na ukana waka usiku, wadja mba madjamro yapvo, madjamro yala, conflit indjia, balbala, hene mndru atsoshinda yahundre mba madjamro na mba mkate wa dipe pvala. Zinu kweli, zinu ndrabo. Izo ndrabo. Naam, madjamro yakahudja. Voilà. Madjamro yakahudja. Ndrabo hafu, ndrabo hafu. Wakomori na parisa ze kweli ya basi. Problème, madjamro yayo hata wasi le radwamba naende zayo. Ane madjamro naende zayo ani. Ye tension yakana ye passager kwadjaka harumwa tension ya mba wendru wa hula. Waka harumwa tension ya ukaya ngwandzao rende Bushini au redjee Komori. Bon, ha bahati ndjema, zila tuhuma zaka utuhumlwa ya ukaya pvanu ngasina choléra. Rienshi harumwa le pvandza la ntsi hundra rilo, kapvatsi mndru yahundriha na diarrhée, kapvatsi mndru yarabiha. Allez-y voir si wandru rakahenda harumwa mshana mdzima, ha wandru waume, ha wandru washe. Yapvo ika ulazimu pvwake infection ndziro yapvo. No ze ndrongoo izo kazidja parahani. Marahaba mendji, hudja harumwa suala djema kabisa, tavile djuwa, hudja harumwa suala djema kabisa, holiho ndeze hari toujours, mana, ngodjo Mkomori, wewe utsodjo piha mayele, hapva uhandrovi, hapva uhandrovi. Mramishi ya ukana daula ya Bushini, wabaye mipaka haya, holiho, wanikiwa ukana ye daula ya Komori, ngwapvo uwade wambwao choléra. Yapvo nge wazia ye mipaka yahawo, watsike mndru djo la Komori, yandjiye Bushini. Yo version ya mwando. Ngapvo version ya pvili ikao ikana ukana, pvanu zinu tsi ndrabo intsi nde choléra. Sha pvanu ngapvo conflit entre meli mbili, nde Akadi ne Kia Fatima, djau yo parwa Kia Fatima, ukana Kia Fatima, problème passager, kobidi yakane ma passager, ndrongoo za heli ilo, eba wewe holiho, tant que mtrangazadji, tant que uka homoni mwe meli, zinu pia uzivenki, udjo shinda upvenulie owa kweli hindri haizo wendo izo zidjuwa, sha ndizo ikao ngozidjuo ngono shahida hazo. Izo ni aminiyo, hama tsihonesa mbapvi ukaya eka sisi, baada izo zidjiri réquisitionné wa harumwa au bord de la mer. Rende hata namna ralembelea, ridemande sisi rifanya cotisation, ya ukaya haina à chaque tête yatowe 10 euros. Ricontinué, apvo relwangalia rikana 1 500 000, ba ingwe sisi ridjo ulipva fonds yahatru, no ili warilibère rise pvontsi, be ngwe wadjo urimete quarantaine, harumwa she isiwa sha Bushini, be ngwe ridjo ulipva. Hapo ni hatru. Aswamahani wenu poka lolo mi, ze 10 euros zinu, mwakandza mfanye solidarité, mzitsanganye, hene mndru yatsange zabari. Nabo sisi ralemewa, inu solution. Zikandza zirumisha mwa hindri. baada rasa ralemewa, omyeshi ho markabu, wasa warambiya uka inu kolera. Yapvo ridja ridjikubali ukaya, na ritsokubali uka inu ndiyo mathalani. Sha karina utoka quarantaine ho baharini. Ani na wahundre solution, wadje namna wadje warise pvontsi rike quarantaine sha pvontsi. Ba ingwe sisi ridjo ulipva. Ha hisabu shirafanya, ridjo fanya hisabu ya 1 500 000. Ha cotisation à chaque tête, 10 euros. Apvo handza nidjibu ukaya sisi, problème ya maladie kayidjakaya. Wakati oneso ukaya, rikana mishana mili, rikahirumia wana titi, wandru washe, wandru waume. Na kapvana pvanu pvwendza infection difficile, hama mshanani. Apvo mndru akahenda, des fois mndru akahenda mshana, kadjaka udjuwa ya shase. Hakahuna mwana mtiti kadjaka udjuwa ya rumia mshana normal. Hafasiri ya ukana, wewe, kutsu amini ezo hambwa ukana esha tsongeza ye meli ya Akadi ya tsundjia Bushini, nde ndapvo kaya e Komori yambwa kangiyo na kolera, ngwambo kaya. Ndiyo, haupvenuwa ili wandru welewe. Baada randjia rihundru meli ndraru, sisi rindjia pvwandjia meli mbili. Oneshiliyo, pvwandjia meli mbili, apvo rika meli ndraru, ze meli zo zo ndraru, ziréquisitionnewa kazidjaka udjo mdjia. Sha ye ndzima, yo yahe le shirika la Akadi. Ye ndzima, yo yahe le shirika la Fatma. Ikawe hambwa Delphine. Ze meli zo zidjihundru zo ndraru yapvo. Zizilwa kazitsudjo mdjia harumwa e port. Ye ndzima yahambwa Delphine, iyo yahe Fatma. Wakana yahe Akadi. Apvo ye Akadi wakana meli mbili. Sha wakati pvwenda hata ye décision ya roha ya ukaya nge lazimu ye Bushini wapvehe matwabibu harumwa e meli, wadje waanalize namna swala loniyo, ye commandant hadja harambiya ukaya ntsi d'accord ya upveha matwabibu ho melini, e décision finale yangu, nge lazimu e meli iredjee Komori. Voilà, bref. Zaidi wandru madjana ha madjana ngwatsongo wendjeza woridunga holiho, ngamuamini ukana wa Komori wakana hamu, yapvo nge katsabado wa Komori, zila nda zila famiyi, wadzadze hanyu, wababa hanyu, wananyanyu ikao ndo mwawahantsi hunu, wakana toradudi, wakana hamu, eba ye mwana maola, eba, yapvo nge wako ulinda mwaswili, alhamdulillahi wa Komori, ngamwonao wawaswili, ko ya hafa, ko ya koza, yapvo nge ngasina témoignage ndzima tsa inu, ili wa Komori mshinde mrambuwe eza djiri piya. Tabu hindri ikao mzienshi. Utabifu hindri ikao ndo mwa uyenshi. Baanda mwakodjihundra harumwa e meli, harumwa ze bahari za Bushini. Oh, ye tabu ikaya, ukaya rwando karikana na titi. Rikana hata wandru wakana sonde. Rikana wandru waka harumwa chaise roulante. Rikana hata wafumatso. Yapvo ngodjo ukaya si wandru ndo baharini, na wana watiti, na wafumatso, na wandru ikao hata waduhazi waka harumwa chaise roulante, na wakana sonde. Izo tsi ndrongoo za kanyangu. Yapvo haina wakati ushiyao, haina allez-y voir. Wafanya 4 jours, 5 jours, watsuyela. Mwadjihundra mndru mme na mndru mshe mlo pvwadzima, 4 jours mndru yatsuyela. Hata ngapvo wandru watsusiwaki. Angalia kapvo iyo maladie, no rashinda ravive harumwa situation difficile ya mali iyo, watso mndru mdzima yapvo yarapviha. Sha pvala handza nitimizize ukaya inu concurrence. Voilà. Wakati ye commandant yarenge décision ukaya nguredjee Komori, ye Delphine i autorisé wa isi hi Bushini. I gare si ze passagers. Apvo he mndru hele ukaya, pvale yaka udumiziwa nde meli ya Shikomori. Sha ye meli ya Shibushi baada rasa rapvaza ngudingo, rapvenwe Maore, rihundru ye message ukaya, ye Delphine, isa isihi, isi ze passagers. Yapvo rele ukaya, pvanu nu problème ya concurrence. Hama tsi zamba harumwa ze direct nakauzifanya. Ya ukaya, pvanu heni zilo mbani mwa trinde mzidjo nyandrobwe, na zinu rizidjuwa. Ya ukaya, ye passager, ya pashi harumwa Akadi, wanu waka watsindzi harumwa Fatma. A majoritaire. Ngapvo billet za wandru 70, watsindza harumwa ye Fatma, wakati Fatma ya kiare kare, warde wafanya remboursement, wende wadungwe Akadi. Pvahe Fatma hadja hadjihundru kaya, katsina passager. Na yeye ngena pouvoir mdjangaya, hakaufanya izo ili yakase Akadi. Hama ika huono le panneau la kaziwa, o wakati nda unu wo ye Akadi suspendé wa Bushini. Ye Akadi suspendé wa Bushini. Zinyakati zinu. Zinyakati zinu. Hasibabu, shidudjuwa pvapvi hasibabu. Hasibabu nde zinu zadjiri. Zinu zadjiri zinu wa Komori. Ye note ya ministre de l'Intérieur yetowa, ya ukaya ye Fatma ngedjo uroha, sha kayina udjo ubala Mkomori. Ukaya ikandza rohe 4000. Eka ngedjo ka uroha, ngedjo uroha sha na Wabushi, kena ngedjo uroha na Mkomori. Holiho tsi urenge wakati wendji pvanu ngaridjo kaya ulemewa sha ngamwamini kao inde hazi, yapvo nge ngorambuwe hazi holiho ngoidjuo, yapvo nge hustahamili baanda taabu za mfumo wa baharini, hushindi hustahamili tsawe, ngarionesao zinu holiho ngowono, ngodjuo ye mfaida, ngodjuo ye maana ya matangazo. Ehe, baanda ye Comores Dunia News ridjitekeleza harumwa ye agence Akadi, ili rende ratsahe maelezo zaidi usoni mwe madhwamana, mana yamba ukana madjanazi udjipvona zini sha riniki ukana ye dhwamana nge Farantsa, ngudjo dje mfumotsanu, ye yahowa, ndo wadjo rinika maelezo zaidi. Ehe, nyinyi mapassager uwono mlawa ha windji, hauwaswili iho agence. Baanda mwawaswili o agence, mparisa namnadje holiho si ndo parisa wanu kanga ndo wadai ye mapesa hao, yaani mapesa nda ya mwandzo mredjeziwa, yaani mapesa hindri, baanda mwawaswili o agence, mparisa nda zipvi? Kabla nedjaka zende o agence, tsifanye interview ho melini mi naye komanda. Esuala ilo tsimuzisa yukaya ngami ne billet hangu mhononi, ika ulazimu ika ikati waswili, nirenge billet, au kumsa farawisi. Anambia apvo usa hwelewa ya ukaya, ye billet yaho, ngiyo remboursable. Sha o wakati nda unu uwo, ntsina confirmation, holiho nde zadjiri. Yaani, holiho nde zadjiri, ntsina confirmation, sha rende ho agence. Baanda renda ho agence, e ma correspondant walo yapvo, warambia ukaya, ye décision finale, ye mwenye meli inu ka ye udjulwa he le dzina la député Andudu, nge Farantsa. Naye ngudjo roha maulufu mne ya waswili Moroni ye mfumotsanu. Ye yahowa ngudjo onana ne mhuu wahe daula ha upartager le suala linu. Ye mfumontsi ne mfumombili ye passager inu, wadjihundre ho agence ili wahundre solution, eka za uredjei, eka za urembourser. Yo nde namna le suala la waswili. Marahaba mendji, yapvo nge kesubidi urenge wakati, upande wahe Akadi, nyinyi mapassager mwaka yapvo. Kamtsina lawama, kamtsina fursa ukana Akadi ngiyo ntsongeza, kamtsina lawama ndziro ya meli uyo, uyo, meli uyo. Katsina problème. Parce que hama nde namna nafanya interview, ukaya waonesa ukaya wafanya alerte avant ya 24 heures, hundjia Bushini wakubaliwa. Warambia rifanye ze vaccin, ano rilele dalao lahe kolera rili. Warambia ribalie ye carnet jaune ribalia. Donc, zipermettre hena ndrongo warambia rizifanya. Sha, ngamwendezo mbapvi mwana mabilisi ndrongo naziona. Ikao tsishangaya pvo nadja Moroni natsuziona. Hasibabu ya lillahi, tsihundru accueil chaleureux harumwa she isiwa sha Ndzuwani wakati rawaswili. Mashallah, mashallah. Ye garde-côte wadja au large, wadja wa accueil ye Akadi. Ani hata sisi rika udjuzisa. Rika ufikiri ukaya pvala ribalia ye mfaume Mkatwari. Awe mfaume mwa Arabie Saoudite harumwa meli ila. C'est-à-dire, garde-côte wadja wari accueil au large, uritia harumwa bandari ya Hamada Abdallah. Sha ho waswili pvala, rihundru ye gouverneur wa she isiwa sha Ndzuwani nge sur place. Na mirondo ha mirondo, ye mirondo yahe COSEP, mirondo ya gendarmerie, mirondo ya police municipale, ani haina mbawa ya hifadhi, idjihundru pvo harumwa ye shiwandza isho. Donc, initia furaha, initia furaha kabisa kabisa. Wo mse wahe passager wa accueilli haina mndru hangu mna madji hano, harongozi wandro, waelewa ukaya wanu wa Komori, wanu maislamu waka harumwa shida. Ze ndrongo izo, wafanya, ze ndrongo izo ridja ridjihundru Komori, ridjihundru Moroni, hata ze famiyi zahatru kwatsatso buliwa wasi yapvo meli djuwa dja watsoriona, warohora mromba valise. Ewa. Tafauti ne heli mwa tafauti ne namna ze ndrongo zadjiri Ndzuwani. Ani, ye mhuu wahe she isiwa sha Ndzuwani haonesa ukaya, zinu ndjafanya sababu nde she isiwa sha Ndzuwani, sha tsifanya sababu yahe Komori ya ukaridju uka mhuzuniha, mka harumwa tabu mwana mabilisi. Sha, ha message ya mwiso mwana mara hutaka unambia nipvehe, zinu nazirihundre. Apvo tso ipvehe message ya mwiso ikao udjwandza ipveshe usoni mwe wa Komori, usoni mwe daula ya Komori. Naam. Oh, ezadjiri zinu kazina urantsudjiri. Hoi. Kazina urantsudjiri. Amo mfo ndo mfo. Haukaya, amwandzo ndjeleze ukaya ngasina motro ikao, mwanamshe, au moins l'âge de 16 ans. Anambia 16 ans, au moins 16 ans, 15 ans, 16 ans. Ikao hahundre bac yahe ha mention, série C avec mention. E mwana uwo hadjihundru harumwa markabu iyo hende yafanye ze études zahe Bushini. Ndrongo hama nda zinu ye daula ya Komori. Walargisse ye éducation Komori, ndrongo hama ndizo kazina kupara nini. Baadhwi ya makomersa mendji wadjihundru harumwa omoni mwizi. Enge Komori walargisse commerce kazina tuziwe. Nana wandji wandji waroha hasibabu ya honono. Epvo nge ngamvaro daula warenge mesure hama nda izo, izo ndrongo hama ndizo zife. Ye Bushini watsiriteza sheri ha suala hama ndalinu, hauka tsi wambe ka ndrongoo ndraru nde zaritowa. Unono, msomo, na maesha. Yapvo sirikali na warenge ze dispositions zahawo, Bushini yatsiriteza sheri tsena. Wangalie santé, ani, amdjuo kaya dans les 40 millions au 50 millions nde za commerce niyo. Zahe commerce. Au nambe 1 milliard zahe santé. Au nambe 2 milliards zahe éducation. Ya mapesa mendji babilisi. Hakika, hakika. Ya mapesa mendji. Donc, yapvo Bushini kwa noranti uriteza sheri. Wakwataka hadja nasi. Yo nde mana zadjiri mwana mabilisi, wenge, ngamdjo usamihi, ze mbawa ikao, ngamdungao e matangazo yanu, eka itsoka ramba kinyume, ramba ndrongoo eka mdjibiani, izo ramwambiani, izo nde ze kweli, na nanyi shahidi, ngasina izo, ngaridjo uzinike mwana ma Karimu, ili heni izo yadjoka uzamba yazambe, batsi mwambiani hata shahula, na ne meli ya kijeshi ya baliye mafura djaka uritiniya, ngamina za image izo zipia, kapvatsi mba ndrongoo ilo ya ndrabo, hena ndrongoo zamba ngamina ushahidi wazo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Marahaba mendji, marahaba mendji, wangalizi wandzani. Ikao ngamdungao harumwa ye CDN, Comores Dunia News. Ngamdungao harumwa mbawa zindji za matangazo yaliyo pvanu. Hama nde Chaîne Libre des Comores, hama nde ACMC ya Mbeni, hama nde Radio Cocotte. Kama laanda zi habari za Ikoni na Moroni. Ye Comores Dunia News, rimwambiani ukana inu mbawa matangazo ndzima ikao ngaridjo sana, ridjo muhashirishani ezilawao harumwa ye ntsi yahanyu. Izo ikao ngasina ushahidi wahazo, izo ukao wa Komori ndo wandzo wazienshi. Rimwambiani ukana ye mfumoraru ya leo, mfumoraru iwafikiwo tarehi 21, mwezi wa Oktobre mwaha 2024, ye meli ya Akadi isa isisi ze nanga ikoste harumwa ye bandari ya Moroni ha uredjeza yala madiriya baanda iwaswili usiku wa djana harumwa she isiwa sha Ndzuwani ikao mwono ye correspondant wahatru, Tony Taylor, rangu iho Mtsamdu ya Ndzuwani, hakodjihundra harumwa ye bandari ya Ndzuwani, mwono eza adjiri, mwono ye mapassager, e meli heli ikao nde yawaswili. Ya baanda usiku wa leo, ye Akadi, mshele wa djana, ye Akadi iwaswili harumwa ye bandari ya Moroni, ibaliya ye mapassager, kapvatsi ya hudhuriha, kapvatsi ya hafa, alhamdulillah, wawaswili sha ele shida, heze taabu waziona baanda mfumo wa kamili baharini, yapvo nge wawaswili, waswili ho agence wadai madai yahao, yinikiwa ukana ye dhwamana ye mudiri jimla, ngudjihundro iho Ulayani ya Farantsa, ngodjo waswili ye yahowa, ngodjo waswili ye mfumontsanu anfwan, ye yahowa, ili riparise maelezo zaidi. Yapvo nge randza rende rahimiliye ye madhwamana wahe agence ya Akadi, ili warinike maelezo zaidi ho mwaswili, neze taabu zadjiri, mana ngamdjuo ukana ngapvo balbala mbili. Ze version ngizo mbili. Rinikiwa ukana ye meli ya Akadi, wa Komori wazilwa harumwa ze bahari za Bushini, wazilwa hasibabu ya ukana ye ntsi ya Komori ngiyo na uwade wa corona, mwade wa kolera anfwan. Yapvo nge baanda ye daula ya Bushini warambuwa hau wambishiwa ukana ye ntsi ya Komori ngiyo na uwade wa kolera, yapvo nge wabaya ye mipaka yahao, kwatsina droit wa Komori undjia Bushini, ho uwade wa kolera walo nayo. Sha wadjau ridja rinikwa version ya saya ukana, tsi djau, unu tsi uwade wa kolera. Kolera tsi nde utsengeza holiho waenshi wontsi wakondjia mshana mdzima, wakoula pvwadzima, wasamizana, lo kapvatsi hata mdzima ya undrihana uwade hama nduwo. Yapvo nge ye version ya pvili, yumbishiya ukana inu conflit baina iliyo ye Kia Fatima, inu meli ya saya, yambwao Kia Fatima, ne emeli ya Akadi, ha ukana baadhwi za mapassager ikao bidi wake hunu, wake hula, ze ndrongoo zidja ha namna iyo. Yapvo nge inde mana ukana randza riwaswili ye madhwamana, mana karina udjuwa rinike mnu makalima mwiso yadjo rambiya mnyanya. Holiho ye madhwamana ngo pvanu, ndo basha ndapvo wapvo, ili riwatsahe warinike maelezo zaidi, warambiye ntsongeze ya kweli. Yeba kweli nde kolera. Yeba kweli nde kolera nde yatsongeza. Mbono ngamwandzo Mungu nandze kapvatsi zadjiri, mana ngamwona ambulance na wana mouvement wa katikati wa sasa nyanga wendao. Mungu nandze kapvatsi zadjiri, sha ngaridjo zidunga rizitunde, eka kapvatsi zadjiri baanda pvanu. Inde mana ukana ripvendze, ridjitekeleze, harumwa ye agence Akadi, riparise ukweli, mana ndrabo hafu, Komori ngarambulo zindji. Nukusongo pa maele, hapva huliwa ndrovi. Yapvo nge nde mana karikaza riwaswili madhwamana, warambiye eba kweli ye ntsongeza wa Komori wazilwa harumwa e large ya Bushini. Ndapvo ikao yambisha ukana ye Komori ngiyo na uwade wa kolera. Yeba kweli nde conflit, ye balbala ilo na baina ye Kia Fatima ne Akadi. Izo pia ngaridjashinda raziparisa. Sha inu amla uka affaire à suivre. Apvo nge zindrongo ikao ngaridjo zidunga, riparise mnoko hazo. Apvo nge baanda warambiya ukana ye yahowa, ndo wadjoka na azma ya ukana wafanye intervention, oliho ye mudiri jimla wahe Akadi Budjindo yo Farantsani, ngodjo waswili ye mfumotsanu, ye yahowa, apvo ngaridjoshinda, eka kapvatsi zazidi, ridimi djitekeleze iyo agence, ili rishinde riparise kwa ukweli, rinike wa Komori, mana karitsutsaha balbala, ngaritsaha rilale harumwa hawa amani. Ze version mbili zinu ya ukana inu kolera, inu balbala entre ze meli zinu zo mbili, apvo nge ngarandzo ridjuwe ukweli, eba ukweli wahe hadisi, eba ngarandzo ridjuwe ukweli, ye mana ye Akadi yazilwa baanda mfumo wana wa Komori, waka wawade yapvo, waka wanazioni yapvo, waka wandru wa duhazi, waka wandru wendji ikao baanda mfumo wakodjihundra ho melini, ho moni mwe bahari ya ondji ya Bushini, djumwa taabu na shida, yapvo nge ngarandzo ridjuwe, wa Komori wadjuwe ze kweli. E yaziya ye meli inu hindri. Ngarandzo ridjuwe o mkataba ulo na baina ze dola zo mbili, ye dola ya Bushini, ye dola ya Komori. Sudjuzisa, riono eza hundra Bobosha, haukana hakodjihundra, hautawa izo ikao nde yambwa hafanya, harumwa ye ntsi ya Bushini. Sha, ye dola ya Komori, washindi wahundru tartibu, wahadisi ne dola ya Bushini, ze ndrongo izo zihundriana solution. Namnadje ye dola ya Komori, watsoshinda wahundra tartibu ya haraka, ya uwauni ye mwana Mkomori, baina ze dola zo mbili. Yo masuala ya ukana Mkomori, ulo na akili lazima yadjiuzise. Sha izo tsi ndrongo ikao ngaridjo zitalazuzi hakuu, holiho karina ufa, ngaridjoka na muo, Mwenyezi Mungu ngudjo raheshi na muo, rike pvwadzima nasi nanyi, rido mnikani ezila wanao, rishinde rimnikeni ho mnofu, ho ukweli wahe hadisi, haswatan nde zadjiri, hau rambe ezadjiri ya wana wa Komori, waka harumwa ye mbawa yahe meli ya Akadi. Yapvo nge hata mpaka nda yapvo ngamwona ukana ngaridjihundrao harumwa le goba la APC la undjia ho moni, ngamdjokana ngapvo emipaka ikao si karidjushiliya, ilo daula daula, ilo daula la, daula wandru, karina tsondjia, tsondjia bahari dje, sha sisi ngaso pvondze, eni hali nde ntsi yahatru, emndru djamba ka ngudjo pvondze huna ndzariziye, ritsionese mwana Mkomori ezadjiri, hau ya ndzariziye hazi yahatru yapvo nge iyo pvwadjoka bitapalo ho pvontsi pvanu, betse pvira mana kile, rido tapala ho ndziani hunu, holiho inde ntsi yahatru, kapvatsi mndru djo rishangaza, sisi Wabushi, sisi Wazungu, sisi Mamerike, sha si wa Komori, watwaniya wahe ntsi yahatru, yapvo nge lazima rike pvwadzima ne ntsi, rishinde risoutenir ye ntsi yahatru, holiho ngasi harumwa ye quatrième victoire, ngasi ya ukana ridailiye o wanantsi, si wandru ikao wa udailiya o wanantsi. Apvo nge nde mana ndzo nambe ukana mtsidjo shangaya, o matsuri wona randji ho moni holiho ilo daho la wandru, ilo daho la sirikali, be nge inde daula yahatru, sha ngapvo emipaka, inde mana ndjihundro pvondze kana, ngamwamini kana uko pvondze pvanu, ngamwambo ezila wanao, heni djwandza ukaya dje pvanu, yandzo ya ukana yadjirende kilo, no hata katsi robo kilo, yapvo nge ridjo rema na kile, ho pvontsi pvanu, rido tapala. Yapvo nge marahaba mendji, nyi mwaridunga, mdjoko ridunga baada pvanu. Ye Comores Dunia News, ngarimbushiriyaoni mtsana heri, mfumoraru ya heri ya baraka, yarinike ze baraka zahe mfumoraru ya leo, Mwenyezi Mungu yaritowe ye mashakil, yaritowe ne ze taabu, yadjaaliye ye ntsi ibasauhe, ze taabu zinu zilawe ba, ye ntsi isa ileme, wanantsi wasa waleme, ngwakozao, ngwakozao. Sha, ngaridjaisa Mngu twamaya, holiho Mngu baraka nge nasi. Be ze dua, be ze dua bo wa Komori, maulamau, mafundi, mafundi wa dini, wanazioni, heni pvanu ikao mndru djihundro, yake djumwa uomba dua, ye ntsi ibasauhe, ye ntsi irohe harumwa le shida, ne ze shaka, ne twamaya mbugufu iliyo holiho, ne twamaya ngiyo ndemevu ya ye ntsi inu sha, Mngu baraka nge nasi. Marahaba mendji, ze djamaa pia salama.